Late nambat 86. Pasian hehpih ding ngetna. Topa aw, kei hehpihhuai-in cimawh ka hih manin na bil hong ngat inla hong dawng in. Mihoih ka hih manin kei hong kem in. Nangmah a hong muang na nasempa hong hon in. Nang pen ka Pasian na hi hi. Topa aw, sun tawntung hong kiko ka hih manin kei hong hehpih in. Topa aw, nangma tungah thu hong ngen ka hih manin na nasempa hong kipaksak in. Bang hang hiam cihleh Topa aw, nangmah hoihin mawhna na maisak a, hong ngente khempeuh tungah itna kip tampi na nei hi. Topa aw, ka thungetna hong za inla nang tungah thumin kong kikona hong ngai in. Kei hong dawng na hih manin ka haksat hun ciangin nangma tungah kong ngen hi. Topa aw, pasiante lakah nang tawh a kibang kuamah om lo a, nangma sep bang kuamah in sem thei lo hi. Topa aw, na bawlsa minam khempeuh hong pai-in na mai-ah hong kun ding uh a, nangma min hong phat ding uh hi. Bang hang hiam cihleh nangmah lianin na lamdangte na bawl a, nang bek Pasian na hi hi. Topa aw, nang tungah hong thumanin nangma lampi ka zuih theih nadingin kei hong hilh inla, nangma min a zahtakte tawh keima lungsim pumkhat hong bangsak in. Topa ka Pasian aw, ka lungsim khempeuh tawh na tungah ka lungdam a, nangma min ka thangsak ngitnget ding hi. Bang hang hiam cihleh keimah na hong itna kip lian mahmah a, leinuai thuk sung panin kei nong honkhia khin hi. Pasian aw, mi kihihsakte kei langpangin hong kipan hi. Thuhel hawt mi pawlkhat in kei tha hong sawm uh a, amaute in nang hong thudon lo uh hi. Ahi hangin Topa aw, nang pen a hehpih thei, a dik Pasian na hi a, hehak mahmah in itna kip le thumaanna tawh a kidim na hi hi. Kei lamah hong kihei inla, kei hong hehpih in. Na nasempa thahatsak inla, na nasem numei tapa hong hon in. Topa nangmah in kei hong huh in. Nong thahatsakna hangin kei hong mudahte in mu in, a zahhuai nadingun keima tungah na maipha hong lak in.